Nunarput tamaavitta ulapissuarpugut, pisassanik ulikkaavipput. Pisarnertut ullaarnganiit partiiqatigiit ataatsimiipput. Ulluk marluk sinneruttut atorlugit qinersisartut kingulliit qulakkeerniarsaraat. Nå, takuss. Ataatsimeereeramillu tuaviinnaq Sermitsiamukarpoq, ullumikkummi Sermitsiap nittartagaa atorlugu atuisut chatteqatigisussaavai. Tuaviinnaq. I forhold til de andre partier, som formår at lave underskud i finansloven på flere hundrede millioner. Sumukaraangallu tusagassiortut malinnaasut imaaginnavilerput, tamaasali piffissaqarfigiuminaatsippai. Allaammi tusagassiortut avataaniit tikittut ajornakusoortitsipput. Det er svært at fange både Sara Olsvig og Kim Kielsen, som vi har løbet lidt efter. Sara Olsvig Kim Kielsenilu pissarsiarinissaat ajornakusooqaat. Ullunimi makkunani malersullattaaraluarpagut. Ulapingaatsiarput, qinersinerullu nunanit tamalaanit malinnaavigineqarnera savalimmiormiutut tupigusuutigaara. Ulapittorujussuuvunga soorunalimi. Aamma ullorsiutikka ulikkaaraluttuinnarput massakkut tusagassiortut ilaat naameertariaqartalersimavakka, ullorsiutit ulikkaarpallaaqimmata. Kalaallisut oqalussinnaasut, akissuteqarpunga soorunami uagut. Kalaallisut oqalussinnaaneq siammarusukkipput. Nalunaaquttap akunneri marluk qaangiummata ulapputigisassami tullianut ingerlaqqittussanngorpoq. Naammassivugut. Assaa apeqquterpaappassuit. Assakka qasulaarput. Sara Olsvigili imaaliallaannaq tusagassiortunik angerlarsimaffimminnut isertitsiumanngitsoq allamik pisassaqarpoq oqaatigiumanngisaminik. Tassa 13.15 pisassaqarama. Tassa nammineq isumagisassaqarama 13.15. Peqataaffigisinnaanngisassinnik. Aqaguagumullu angumerisassanik ulikkaarpoq. Qinersinerlu aqaguppat innuttaasut naapillugit oqaloqatiginissaat aamma piffissaqarfigiumavai. Tamakkua tassa piffissamik atuiffigissavagut ulluni tulliuttuni, soorunami politikkikkut anguniakkagut siammarniarlugit ilisimanerulerseqqullugit innuttaasut akornanni qinersisartussallu akornanni.